ilu päästab maailma, nii et selleks me siin olemegi, et meil kõigil oleks parem, meil kõigil oleks see kaunis maailm oleks ilusam ja mis võib veel ilusam olla kui päris tõelised lilled ja vaadake, kui suur on huvi, kui palju on häid inimesi siia kogunenud, kõik on rõõmsad, ühtegi kurva nägu ei ole, kõik on väga fantastilised kõik. Ja kõikil on huvitav, eks ole? Ja see ongi eesmärk, eks ole? Всемирный конкурс «Цветочное платье». Так что готовьтесь!